Gbalɔ Nahum wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Nahum wolo lɛ mli sane lɛ, eji lala wiemɔi ni kɔɔ Nineve maŋ lɛ shigbeemɔ he. Nineve ji Asiriabii, ni ji Israelbii teteete ahenyɛlɔi lɛ maŋtiase. Nineve gbee shi kɛya afii 700 dani afɔ Kristo lɛ naagbee mli. Ana eshigbeemɔ lɛ akɛ nyɔmɔ ni Nyɔŋmɔ woɔ maŋ ni yitsoŋ wa ni ewoɔ ehe nɔ hu. Wolo lɛ mlijaramɔi enyɔ nɛ. Klɛŋklɛŋ, fɔ ni abu Nineve. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata kuku ni ji 15 nɔ. Ekɛ nɔ ni ji enyɔ, Nineve shigbeemɔ. No yɛ yitso 2, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 3, kuku ni ji 19 lɛ nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa gbalɔ Nahum wolo lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Nineve shigbeemɔ he gbalɛ nɛɛ, ajie atsɔɔ gbalɔ Nahum, Elkoshnyo lɛ. Yehowa mli efu Nineve. Yehowa lɛ, Nyɔŋmɔ ni yeɔ awuŋa ni, ni asaŋ etɔɔ owele. Oweletɔlɔ ji Yehowa, ni emlifu naa wa. Yehowa tɔɔ owele yɛ mɛi ni kɛ lɛ tswaa anɔ, ni ekɛ emlifu shakaa ehenyɛlɔi anɔ. Yehowa mli fuuu mra, ni ehewalɛ da kple. Ehaaa tɔlɔ aŋɔ ehe aye. Ahum kɛ lasuogbele teɔ shi yɛ he ni Yehowa etsɔ kɛho, ni enaneshi mlu ji atatui. Eŋaa ŋshɔ yi, ni emiɔ. Ehaa faa fɛɛ miɔ. Bashan kɛ Karmel gɔji lɛ anɔ ŋalaa, ni Lebanon ŋa floŋŋ lɛ hu ŋalaa. Gɔji hosoɔ yɛ ehiɛ, gɔŋkpɔi lɛ sereɔ. Shikpɔŋ lɛ hiɛ kpataa yɛ ehiɛ, ni je lɛ kɛ emlibii fɛɛ hu ahiɛ kpataa. Namɔ aaanyɛ emlila naa adamɔ? Namɔ aaanyɛ emlifu ni naa wa lɛ naa ekpee? Emlifu tsiɔ kɛbaa tamɔ la, ni eflɛɔ tɛsai amli. Yehowa hi, etsɔɔ teemɔhe yɛ amanehulu be mli, ni ebaa mɛi ni baa lɛ abo ayi. Shi ebaa tamɔ faa ni eje ŋa, ni ebaakpata ehenyɛlɔi ahiɛ. Etiuɔ ehenyɛlɔi kɛyashiɔ egbeɔ amɛ. Mɛɛ shi nyɛtee nyɛwo Yehowa lɛ, ebaakpata nyɛhiɛ kwraa. Etɔɔɔ owele shii enyɔ. Abaashã amɛ wiɛɛ tamɔ ŋmei ni elolo loo gbetseli gbiŋ. Nineve, ani mɔ ko jɛɛɛ omli ni jwɛŋ Yehowa he efɔŋ, ni to eyiŋ fɔŋ? Israelbii, nɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Yɛ mi akɛ Asiriabii lɛ ayi fa po nɛ, shi amɛhiɛ baakpata, ni amɛsɛɛ baafo. Mipiŋ nyɛ kɛho, mipiŋ nyɛ dɔŋŋ. Agbɛnɛ, apã lɛ ni Asiria kɛfɔ nyɛ kuɛ lɛ, mibaakumɔ mli, ni mibaatserɛ kpãi ni fimɔ nyɛ lɛ amli. Kita ni Yehowa ewo yɛ Asiria he ji enɛ: Onaŋ shwiei ni baaha okai ogbɛi. Makumɔ su amagai kɛ dade amagai ni yɔɔ ojemawɔji lɛ awei lɛ amli lɛ. Masaa gbonyobu mato bo Asiria, ejaakɛ ohiii kwraa. Naa, bɔfo ko miiba yɛ gɔji lɛ anɔ kɛ sanekpakpa, eeba kɛ toiŋjɔlɛ sane. Yudabii, nyɛyea nyɛgbijuji lɛ, ni Nyɔŋmɔ gbɛfaŋ nii ni nyɛwo he shi lɛ, nyɛkɛbahaa lɛ. Yitsoŋwalɔi lɛ baŋ abatua nyɛ dɔŋŋ, akpata amɛhiɛ butuu. Yitso 2. Nineve hiɛkpatamɔ lɛ. Nineve nifitelɔ lɛ eba ebatua bo. Mɔ ni baakpata ohiɛ lɛ eshɛ shi. Abu maŋ lɛ he gbogbo lɛ he. Nyɛmiaa, buamɔ otabilɔi bubului anaa. Yehowa miiha Israel hiɛ aba nyam ekoŋŋ, ejaakɛ ehiinɔi lɛ baye enɔ, ni amɛkpata eblema nyam lɛ hiɛ. Henyɛlɔi tabilɔi kakalɔi lɛ hiɛ tsɛŋi tsuji, ni amɛwowoo atadei tsuji. Amɛmiisaa amɛhe kɛha maŋ lɛ tuamɔ. Kɛji amɛta yaa shwiilii lɛ to kɛdamɔ shi lɛ, amɛhe kpɛlɛɔ tamɔ la ni miitso. Amɛkpɔŋɔi lɛ miitumɔ tumɔ. Ta yaa shwiilii lɛ gbaa shi yɛ gbɛjegbɛi lɛ anɔ. Amɛyaa amɛbaa kɛ foi yɛ maŋ lɛ mli blohui lɛ amli. Amɛhe kpɛlɛɔ tamɔ kɔtii, ni amɛfoɔ hiŋmɛii naa tamɔ srawa. Atsɛɔ tabilɔi asafoiatsɛmɛi lɛ, shi amɛnaji tɛrɛɔ shi kɛyaa, be mli ni henyɛlɔi lɛ tsɛɔ kɛbanina maŋ gbogbo lɛ, ni amɛmamɔɔ nibii kɛtsiɔ amɛhiɛ. Agbele faa lɛ naagbee agboi lɛ, maŋtsɛ we lɛ mli yiɔ kɛ hejaramɔ. Aŋɔ maŋnyɛ lɛ nom kɛtee, ni ewe yei lɛ miiye ŋkɔmɔ. Amɛgbee etsɔ tamɔ okpoi agbee, amɛmiiye amɛtsitsii anɔ ma. Ninevebii eke kɛfoi tamɔ faa ni etue. Amɛke kɛ bolɔmɔ akɛ: Nyɛdamɔa shi, nyɛdamɔa shi! Shi mɔ ko mɔ ko ekuuu esɛɛ. Nyɛhaa jwiɛtɛi, nyɛhaa shika. Jwinei srɔtoi ni abua naa ato yɛ maŋ lɛ mli lɛ, jeee hiɛ nɛ. Akpata Nineve hiɛ, afee lɛ butuu, etsɔ amaŋfɔ. Gbeyei emɔmɔ tsui, ni akutsei miikpokpo, hewalɛ eta yɛ mɛi amli, ni hiɛi fɛɛ eshale. Nɛgbɛ maŋ lɛ ni tsɔ tamɔ jata oblahii ashihilɛhe lɛ yɔɔ? He ni jata shata eniyenii kɛtee ebii aŋɔɔ yɛ, ni mɔ ko gbaaa enaa lɛ. Jata nuu lɛ gbe loo bɔ ni baashɛ jata yoo kɛ ebii anaa. Ewo tɛkplo lɛ mli obɔ kɛ ebui lɛ amli kɛ loo ni egbe. Yehowa kɛɛ akɛ: Naa, mikɛ nyɛ ena. Mibaama nyɛtayɛ ashwiilii lɛ anaa la mashã. Nyɛtabilɔi ni tamɔ jata lɛ baanyɔnyɔi yɛ ta mli. Mashɔ̃ nibii fɛɛ ni nyɛshɔ̃shɔ̃ɔ yɛ mɛi adɛŋ lɛ yɛ nyɛdɛŋ. Asaŋ, anuŋ ohewalɛ he yɛ je lɛ mli dɔŋŋ. Yitso 3. Kpoo hã maŋ ni shwieɔ lá shi, ni eye obɔ kɛ amale kɛ yiwalɛ kɛ mɛi anii ni ayaha. Bo toi, okpɔŋɔgɔamɔ kpãa miigbɛɛ, tayaa shwiilii anaji miigbɛɛ, okpɔŋɔi esha foi ni tayaa shwiilii miihɛle shi. Okpɔŋɔnɔtalɔi ewo foi kɛmiiba. Klante miikpɛlɛ nyramnyram, ni akplɔ miikpɛlɛ tamɔ srawa. Gbohii kamɔ shi tsãa, ni mɛi ni enyɔnyɔɔ lɛ babaoo. Amɛyi fa fe nine, mɛi miitɛrɛtɛrɛ amɛ. Fɛɛ jɛ Nineve ajwamaŋbɔɔ. Ehe yɛ fɛo, bɔ ni ekɛ ehefɛo duɔ maji kɛ gbɔmɛi ni ekɛyeɔ amɛ nyɔŋ. Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛmɔ ji: Naa Nineve, mikɛ bo ena, mibaawo ohiɛ mama nɔ, ni maha maji ana oyayaiaŋ. Amɛbaana ohiɛshishwiemɔ. Mibaanyage bo, ni matsi muji mashwie onɔ, ni mɛi aaakwɛ bo gãa. Mɛi fɛɛ ni baana bo baasu amɛhe kɛya sɛɛ. Amɛbaakɛɛ akɛ, Nineve etsɔ amaŋfɔ. Namɔ yeɔ lɛ ŋkɔmɔ koo? Nɛgbɛ mana mɛi aaajɛ abashɛje emii? Nineve, ani ohi fe Tebes, Nilo faa lɛ toi maŋ lɛ ni nu efo ehe sa kɛbɔle kɛkpe, ni ŋshɔ ewa je lɛ kɛfo ehe, ni nu etsɔ gbogbo eha lɛ lɛ lo? Tebes na hewalɛ kɛjɛ Sudan kɛ Egypt fɛɛ dɛŋ. Nakai ehewalɛ lɛ anyɛɛɛ naa adamɔ. Putbii kɛ Libiabii fɛɛ ye bua lɛ. Kɛlɛ, anaa ŋɔlɛ nɔ hu, ni akɛ emli bii abifabii tswatswaa shi, ni agbɛgbɛɛ amɛ ashwãshwãa gbɛjegbɛi lɛ atoi fɛɛ. Emli hiɛnaanɔmɛi lɛ, amɛhenyɛlɔi lɛ fɔ amɛnɔ oshiki kɛjɛ amɛha amɛhe, ni awo amɛ gboklɛ, ni akpala amɛ kɛtee nomŋɔɔ mli. Nineve, nakai bo hu obaatɔ dãa, ni ohiɛ baaha, ni obaatao abobaahe kɛjɛ ohenyɛlɔ lɛ naa foi. Omɔji lɛ, naa, amɛbaatsɔmɔ agbamitsei ni amɛklɛŋklɛŋ yibii etsu yɛ amɛnɔ. Hosomɔ nɛkɛ ni aaahoso tsei lɛ, yibii lɛ baakpala ashwie yelɔ lɛ daaŋ. Naa, otabilɔi lɛ, yei sɔŋŋ ji amɛ. Oshikpɔŋ lɛ nɔ maji lɛ anaa agboi lɛ anaa kamɔ ha ohenyɛlɔ lɛ. La baashã agboi nɛɛ asɛɛ adabaŋi lɛ. Nyɛyea numɔ nu nyɛtoa be ni abaasa nyɛmaŋ lɛ yi lɛ. Nyɛwajea nyɛmɔji lɛ. Nyɛnaa su ni akɛfeɔ brikisi lɛ, ni asaa brikisifoi adeka lɛ ato. Bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, nyɛbaanyɔnyɔi, kɛ jeee yɛ la mli lɛ, no lɛ yɛ ta mli. Abaaplene nyɛ tamɔ baalabii kpataa ŋmɔshinii ahiɛ. Nyɛhaa nyɛyi afaa tamɔ baalabii, nyɛyi afaa tamɔ otukpɛi. Nyɛhaa nyɛteŋ jarayelɔi ayi afa fe ŋwɛi ŋulamii tete. Shi bɛ ŋmɛnɛ lɛ, amɛnɔ egbɔ tamɔ baalabii ni bayeɔ nii ni amɛfilikiɔ kɛyaa lɛ. Nyɛlumɛi lɛ tamɔ agãi, ni nyɛtsɛmɛi lɛ tamɔ baalabii ni basɔmɔɔ afabaŋi ahe gbi nɔ ni fɛɛ miiye. Kɛji hulu lɛ te shi pɛ, amɛfiliki kɛtee, ni aleee he ni amɛyaa. Ao Asiria maŋtsɛ, omraloi lɛ egboi, ni wɔ enyɔ ohiɛnɔnabii lɛ anɔ. Agbɛ owebii lɛ ashwã gɔji lɛ anɔ, ni mɔ ko kwraa bɛ ni buaa amɛnaa. Pilamɔ ni opila lɛ bɛ tsabaa, ni ofaji lɛ ehiŋ tsamɔ. Mɛi fɛɛ ni nuɔ ohiɛkpatamɔ he lɛ tswaa amɛdɛŋ amɛshwieɔ onɔ kɛ nyamɔ, ejaakɛ namɔ po ni yɔɔ ni oyeko lɛ sane fɔŋ dã? Gbalɛ Nahum wolo lɛ enaagbee nɛ.